Se matin, nou get enn moman ansam, e sa lost sheep found. Vedir sa brebi perdi la ki finn et retrouve. Dan Lik, le sapit 15, le verse 3 a 7. Lik 15, 3 a 7. Mais il leur dit cette parabole, ok, quel homme d'entre vous, s'il a 100 brebis et qu'il en perde une, ne laisse les 99 autres dans le désert pour aller après celle qui est perdue jusqu'à ce qu'il la trouve ? Amen. Met sa bien, sa bann not la, li pa zis al rod li pasivman, li pa zis al rod li, ok, inn rod enn kout, pa'nn gagne, kone, pa'nn gagne, right? Me non, Labib dir nou tre klerman, li rod li ziska ki li gagn li. Quel homme d'entre vous, s'il a, ya, allez-y, lorsqu'il l'a retrouvée, il la met avec joie sur ses épaules, et de retour à la maison, il appelle ses amis et ses voisins et leur dit : « Réjouissez-vous avec moi, car j'ai retrouvé ma brebis qui était perdue. » Verset 7. De même, je vous le dis, il y aura plus de joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se repent que pour 99 justes qui n'ont pas besoin de repentance. Nou regard osi verse 8. Verse 8 ansam. Ou quelle femme, se mem sapit, Lik, le sapit 15, li koz lor trwa parabol, diferan lexanp, me mem prinsip. La, li dir, quelle femme, si elle a 10 drachmes et qu'elle en perde une, n'allume une lampe, ne balaie la maison, ne cherche avec soin jusqu'à ce qu'elle la retrouve ? E se mem sapit osi, ou trouv, li koz lor le fils prodigue, touzour, ki enn brebi, enn garson finn desid pou kit lakaz pou li ale. E kouma vreman Bondie finn, le per finn atann li retour la. Alor, trwa parabol, trwa lexanp dan mem sapit pou explik kelke soz, plizier pwin extrememan inportan. Dakor? Bondie, li pa le perdi personn. Amen. Alor, nimero 1, mo rapel bien, li ti ena 100. E li bon zot kone dan legliz isi, tou le dimans, nou ena enn sif exak, nou kone kisannla ki vinn e kisannla ki pa vinn. Zot la mem la? Parski nou bizin okipe, right? E dayer, de tout fason, plizier fwa, mo finn dir li, e biensir, nou ena enn sistem, ena bann kikenn ki okipe, bann zone, et cetera, et cetera. Me zot osi, kan ena enn bezwin, enn kout pa'nn resi vini, ena enn bezwin, fer nou kone, dakor? Afin ki vreman lide nou kapav priye pou zot e nou kapav ed zot. Lot zour, enn personn pa vinn legliz. Lontan mo pe kontan dan nou leker, nou pe panse, zot al lotel. Mo dir, ok, se bien, lontan mo tre kontan, zot fatige, zot ena boukou travay, zot al lotel. E mwa isi, apre mo al aprann, biensir, zot ena pa finn bien, et cetera, et cetera. Alor, fer nou kone, nou la pou kapav ed zot e priye pou. Alor, regard sa bien, 100 brebi. Dakor? E sa, kwa sa berze la, touzour kan nou lir sa bann sapit la, lir li an kontex avek lepok biblik. Right, ki ti pase dan lepok la? Mem, ou kone, Moris inn sanz boukou. Mo fek pran sa, lexanp de sa bouk ki pe manz lafis la. Lontan nou ti pe trouv sa, ti pe trouv bann brebi, bann bouk mars-marse partou, partou. Aster pa trouve, sirtou dan lavil. Pa trouve sa, li bien, bien rar. Mem vilaz, mo pa tro kone si ena mintnan. Alor, sa berze la, tann sa bien, li ti konn sakenn de so bann brebi. Dakor la? E akoz sa mem, touzour, biensir, nou ena enn sistem selil, vizit, et cetera, pou kapav pran swin. Nou bizin konn sak kikenn. E ki extraordiner ladan, mem sa berze la ti konn sakenn de sa bann brebi la par zot nom. Zot la mem la? E mo krwar ena enn leson extraordiner, ti sant sa, He knows my name. Tousala, li fer referans a nou, Die, li konn zot nom. Lev nou lame, nou dir sa avek mwa, dir, Segner, mersi, to konn mo nom. Si zame zot dout sa, pa bliye sa parol la. Lesegner, li dir, bann seve lor zot latet, li konte. Amen. E touzour, zame pa bliye sa, Die, li konn nou plis ki noumem. Nou krwar nou konn nou, nespa? Akoz samem nou gagn boukou traka. Akoz samem nou plere. Akoz samem nou strese. parski nou krwar nou kapav rezoud noumem nou problem. Non. E konstaman, mo krwar Die rod fer nou konpran pandan sa de mwa la, nou finn dir li e dir li, enn brebi, li pa kapav, li pa konn lager. Enn brebi, li pa kapav defann limem. So lafors, so defans, se so berze. Amen. E konstaman, mesaz ki Bondie dir, fer mwa konfians, fer mwa konfians, depann lor mwa, e mwa mo pou pourvwar pou twa. Depann lor mwa, mwa mo pou delivre twa. Depann lor mwa, mwa mo pou fer twa zistis. Depann lor mwa, mo pou ouver sa laport la. Depann lor mwa, e mo pou fer bann gran kiksoz dan to lavi. Enn kikenn dir amen. Se sa mesaz de sa berze e sa brebi la, nespa? Sa koneksion la. E enn finn perdi ladan. Nou touzour devan le verse 15, Lik 15, verse 3. Kouma sa enn kikenn kapav perdi? Verse 4. Alor, Lik 15, 4. Alors, et dans le désert pour aller et qu'il en perde une. Ena boukou fwa noumem nou perdi nou reper. Donk, nou perdi reper. Lot zour, Tela ti bizin al enn leson a Tamarin. Alor, ti ena enn asistan avek mwa. Alor, nou met Google Map dan Tamarin. Mo gagn map. Dayer, nou avoy nou enn email, ti ena enn lexamen pou li fer. E ladan enn Google Map, e kot sa landrwa la, kot sa sa ete, et cetera. Alor, nou met Google Map, e Google Map pe tourn nou an ron, turn right, turn left, e zot kone sa, right? 100 met apre, tourn gos, e nou pe swiv bann instriksion. Finalman, nou trouv nou pe tourn an ron, pe tourn an ron, pe tourn an ron. Mo dir, met sa zistwar la laba. Apre sa, li pa upload, whatever ki finn arive. E nou bizin demann bann ransegnman. Me kanmem, Google, parfwa, si nou rat enn premie tourne, kot nou bizin tourne, donn tournan, e toultan li bizin nou rerouting. Dakor? Ouswa lot mo ki zot servi, se recalculating. Alor, toutswit, kouma ou rat premie viraz, li rekalkil pou reamenn ou lor semin ki ou bizin pou amenn ou ver ou destinasion. Kwe boukou defwa nou perdi nou reper. Par ladezobeisans, nou pa ekout lavwa Bondie. Boukou fwa nou fer par nou prop latet, zot kone sa? Right? Demann mwa, mo pou dir zot, parski boukou fwa mwa, mo'nn kas mo nene, koumsa mem li pwint. Right? Alor, wi, nou krwar, e sirtou nou panse, met nou dan erer, nou panse sa koumsa. E sirtou dan Moris, li dir, boukou fwa ou tann bann dimoun dir, "Me mo ti krwar." Ki nou ti krwar? Zot sezi mwa la. Amen. Alor, sa panse la amenn nou dan boukou erer. Parfwa, nou pran bann move desizion. Nou santi nou pa dign. Ou parfwa, biensir, dan 1 Pier, le sapit 5, le verse 8, pa bliye ki nou ena enn lennmi ki li la, li pe rod devore, detrir. Labib dir nou, "Soyez sobres, veillez, votre adversaire, le diable." Kisannla nou adverser? Le diab. Kisannla zot adverser? Le diab. Sa se enn bon nouvel. Nou adverser, se pa okenn et imin. Amen. Se le diab. Nou pa lager kont le san e laser. Kanmem, mem dan bann moman tandi, biensir, nou trouv nou epou, nou trouv nou epouz, nou trouv zanfan, zanfan trouv paran, ou whatever, me kareman, klerman, se le diab ki deryer bann kiksoz. Amen. E le diab, li rod comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Alor, le diab, kouma boukou fwa nou perdi dan noumem, nou perdi dan sa semin la, amen, noumem personelman, amen, e parski ena bann tantasion ki le diab, li rod met lor nou semin. Ena bann kiksoz ki nou krwar li bon, me li pa bon, le diab, li met bann tantasion zis pou devie nou de la voi de Dieu. E touzour seki tre, tre serye ladan, nou bizin al disernman, touzour se de zafer pre. Setadir, li pa montre ou ant blan e nwar, li. Latantasion, li vinn ant blan e off-white. Li paret enn tigit, enn ti sanzman ladan. Right, absoliman de lwin, ou get enn burger avek enn gro makacha, toulede paret parey. Me enn la ena koko alinteryer, enn la ena bon zafer la ladan. Zot sezi mwa ki mo dir, e se sa latantasion ki le diab li revinn fer avek lepep, avek bann personn a tou le nivo. E biensir, pa bliye sela ki Bondie osi, nou ena bann dimoun dan sa lemond la, ki mem nou vinn legliz, parfwa nou perdi. Pa bliye sela, me nou perdi dan noumem, nou perdi dan nou lavi spiritiel. Konbien fwa bann personn vinn devan mwa, "Bishop, priye pou mwa, zis mo anvi ogmant mo lavi spiritiel. Mo anvi retourn kouma mo ti ete avan. Mo anvi ena mem pasion. Mo anvi ena mem lamour. Mo anvi priye kouma mo ti pe priye." Parski enn kiksoz inn perdi, san nou realize. Amen. Alor, li tre inportan ki nou kapav rekonpran sa bien e nou get enn ti kout ki sa berze la, li fer. Labib dir nou, li kit tou sela. Nou retourn dan Lik, le sapit 15. Touzour verse 4. Et pour aller après celle qui est perdue jusqu'à ce qu'il la retrouve. Mo tre kontan sa dernie fraz la. Sa dir nou boukou, boukou kiksoz. Li pa al rers sa brebi la, boukou fwa, konbien parmi zot inn deza perdi kiksoz? Lev zot lame. Nou tou sa, vre pa vre, inn deza perdi kas, inn deza perdi enn baret, enn rob, enn bardo. Amen. Zot inn deza perdi boukou zafer, vre pa vre? Amen. Ena plizier zafer ki nou perdi, vre pa vre? Nou, enn pin, enn sesi, enn sela. Alor, se la kiksoz ki enn tipe, ok, li pa tro inportan pou nou. Kouma nou rod li? Nou rod enn kout, nou pa gagn letan, nou les, enn exanp, enn roupi inn perdi. Konbien parmi zot pran enn an pou rod sa enn roupi la? Dayer, la, kan ou al dan tou lakaz, partou, partou, trouv 50 sou, 20 sou, roupi par laba. E dayer, kan aste dipin, ou gagn sa telman, li vinn lour koumsa, li res koumsa mem. Vre pa vre? Amen, me enn zafer presie, sa bag diaman, li ti donn ou zour ou laniverser maryaz. Zot la mem la? Zot, ok, vre pa vre? Ou sa enn zafer, mo pa kone mwa, enn kiksoz presie pou enn frer, enn mont, ou whatever, so telefonn, tous tou pa tous so telefonn, parski tou sekre ladan. Zot la mem la? Koumsa, ena kod, ena fingerprint, ena tou zafer ladan. Tous tou pa tous sa. Me kan sa inn perdi, lakaz kapav devir anba lao. Kot mo telefonn finn ale? Vre pa vre? E lot zafer ki abitie perdi souvan, zot kone lakle. Lakle loto perdi. Me to pa ti gard li la, kot lakle la ete? Sa ale mem sa, vre pa vre? Lakle lakaz, lakle loto, perdi mem. Alor, ena kiksoz ki li pena tro valer, nou kapav regagne sa, nou les li tonbe. Me ena bann kiksoz, li telman inportan, nou aplik, nou rode. Trouve, dan rode, ena diferan dimansion de rode, de chercher. Amen. Dayer, sa parol ki li dir nou, cherchez et tu trouveras, frappez, la porte pour ouvert, demandez, tu recevras. Se enn, si ou get sa dan Labib orizinal, se enn mo tre, tre for, sa. Li pa zis chercher passivement, li chercher avek lintansion, avek determinasion, koumsi si ou pa gagn sa, ou pa pou kapav fer nanye. E se sa latitid la ki sa berze la ki apel Zezi, li rod sa kikenn ki perdi la, ziska ki li trouv li. Right? Vedir li pa'nn rode zis, ok, pa'nn gagne, pa'nn gagne. Me inn rod li, fer enn demars, gagn li. E glwar a Die, se enn tre bon nouvel pou nou. Kouma Die finn rers nou ziska ki li'nn trouv nou. E dezieman, biensir, ena ankor boukou de personn ki pa konn Lesegner. Lesegner dir, al rod sa bann kikenn ki'nn perdi la e amenn zot ver li. Kisannla bizin fer sa? Nou. Sa mem leker ki Lesegner ena pou bann nam, bann kikenn, glwar a Die pou nou tou ki ena aksepte Lesegner. Me nou, ena ankor bann personn ki'nn perdi, pe atann enn parol de lapar de Die, pe atann enn solision, pe atann enn bonn nouvel, afin ki zot kapav konn Lesegner. Zordi zour, lot zour, yer, pandan lanterman, mo zwenn enn personn, li dir mwa, kone, nou pe siport, ena enn kiksoz ki apel 10-40, fenet 10-40. Ki ete sa? Dan map lemond, vwala, se la. Dakor. Alor, ena enn fenet lao, la, biensir, bann teolozien, bann misioner, zot finn fer bann letid, e zot met, apel sa 10-40, zis lao lekwater la. E se bann pei kot la, laparol, boukou dimoun pa konn mem laparol. Alor, enn misioner, zot pe siport bann dimoun ki dan lamision dan Nepal. Li'nn al dan Nepal, li'nn rant dan laboutik, li'nn dir sa personn la, dir, "Eski ou konn Zezi?" Misie la dir, "Get lor letazer enn kout si ou trouv li la." Sa misie dan Nepal la, boutikie la, li pe panse li pe rod enn labwason ki apel Zezi. Non, se serye sa, hein. Sa montre komie dimoun pa konn Bondie ankor 2018. Amen. E nou responsabilite pa asim nanye. Amen. Pou partaz laparol, pou fer bann personn kone. E zordi zour, komie de temwagnaz ena isi? Vre pa vre? Mo kone ena bann kikenn ki zot misie pa ti les zot vini, ena bann madam pa ti les vini. Parski ki pe ansegne isi? Me kan nou vini, nou dir, be se bann bon parol, se bann prinsip ki pe ed nou, ed nou fami, ed bann kikenn. E mwa, mo konn bann personn ki zordi, zot misie dir, "Non, to fer enn demars, to al legliz." Parski li kone ena bann bon parol de sazes e bann prinsip ki pou aprann. Alor, al rod sa bann personn la. Get bien ankor, zame pa negliz valer enn personn. Get bien la. Li'nn kit sa 99 la, li'nn al rod sa enn la. Le prinsip, se zame pa mepriz personn. Pa get enn personn, pa get figir pou azir. Zot konn sa slogan la, vre pa vre? Pa get gran, peti, ou a dimoun la dan ena kas sa, li pa pou konn Lesegner. La, resaman, mo fek dir dan de bann reinion, komie Die finn azir, nou pe zwenn bann kikenn ki tre intelektiel, tre ot, tre posede, e nou panse zot pa bizin Bondie, okontrer, se bann personn mem ki bizin Lesegner. Amen. Alor, donn valer, realiz ki Bondie, li interese avek enn personn. Se sa leker, li al rod sa enn kikenn ki'nn perdi la, e mo priye ki nou ena mem leker. Lev nou lame, nou dir sa, nou dir, "Segner, mo dir twa mersi. Ki to'nn vini, e to'nn vinn rod mwa ki ti perdi, Segner." Se matin ankor, mo priye, si kelkepar dan mo lavi spiritiel, dan nivo to'nn apel mwa, mo'nn perdi mo reper, mo'nn perdi mo nivo, mo'nn perdi pasion, lamour, mo priye, to restor mwa, o nom de Jésus Christ de Nazareth. E mo priye, Segner, pou tou bann kikenn ki'nn perdi. O nom de Jésus Christ, ki to pou retourn zot, servi mwa osi, Segner, pou al rod zot e pou amenn zot dan to prezans, o nom de Jésus. Enn kikenn dir amen. E se merveye, verse 5. Lorsqu'il l'a retrouvé, il la met avec joie sur ses épaules. Apresie lamour de Die pou noumem. Lamour de Die pou lezot. Amen. Se enn moman extraordiner. Regard sa berze la. E se vre sa, hein, dakor? E alepok, se sa ki zot ti pe fer, pran sa brebi la, met li lor, bon, sa zot kapav demann foto internet, vit, enn brebi sur lepol de enn berze. Amen. Ki extraordiner, sa montre nou sa pasion, sa lamour la. E get bien la, le berze, li ena tan damour pou enn brebi ki pou al fer barbecue biento. E se pou set rezon, li dir, à combien plus forte raison un homme ena enn gran valer devan Lesegner. Amen. Se enn parabol ki repete dan plizier evanzil. Dan enn lot evanzil, li dir, à combien plus forte raison un homme, li inportan devan lizie Bondie. So lamour extraordiner. Nou fek antann osi lexortasion, tou seki nou fer, fer li avek amour pou Lesegner. Tou seki nou fer, konpran sa, labaz mem de nou lavi, Dieu a tant aimé le monde. Ki Die finn fer? Akoz so lamour, li'nn donn so Garson. Akoz so lamour, nou la, nou pa merit nanye. Rapel sa bien. Se pa nou ki'nn swazir, li'nn swazir nou avan nou, nou'nn swazir li. Nespa? Vre pa vre? E Labib dir nou, li'nn kontan nou avan nou, nou'nn kontan li. Se enn lamour insondab. Se enn lamour extraordiner. Apot Pol, se pou set rezon, dan le liv Efezien, li dir, mo priye ki zot kapav konpran sa lamour de Die la, la largeur, la grandeur, la profondeur, la hauteur de l'amour de Dieu. E vwala sa berze la, ankor enn fwa. Sa lamour, sa pasion la. E regard kouma li pe verse, kourbe avek pwa de sa brebi la. Paret inpe kouma enn mouton la, pa fer nanye. Right? Alor sa, me se extraordiner. Li kominik sa lamour de Die la. E zame, zame pa bliye lamour Bondie. Frer, ser, Bondie pa ti oblize kontan nou. Zot la mem la? Zordi, boukou dimoun kontan kikenn par lintere. Ki mo kapav gagne? Dakor? Me Bondie inn kontan nou, li pa ti ena nanye pou gagne avek nou, li. Kan nou ti dan labou de nou pese, Die finn kontan nou. Zot la mem la? Labib dir kan nou pese ti rouz kom lakramwazi, Lesegner finn mor lor lakrwa pou nou. Et voici quel grand amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Amen. Zot konn sa chan la? Voyez quel amour. Allez-y. Bien sûr, bann ansien ki konn sa. Romains, le chapitre 5, le verset 8. Mais Dieu prouve son amour envers nous, en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Frères et sœurs, amen, gagn enn revelasion, Bondie pa perdi nanye kan nou pa mars avek li. Se nou le perdan. E lediab pa bliye ki li la pou detrir nou lavi. Die, li kontan nou. Die, li kontan ou. Pa bliye sa zame. Se enn lamour extraordiner, kom laparol de Die dir nou, kan nou ti ankor peser, li finn mor pou nou lor lakrwa. E se enn lamor ki atros, enn lamor tre soufran, enn lamor violan, seki li finn pase lor lakrwa. Kom laparol dir nou, so lame inn perse, so lipie inn perse, nou fek pran Lasenn-Senn, so disan finn koule, parski li kontan ou. Mo redir, Lesegner, li kontan ou. E zame pa bliye sa fakter la, so lamour li extraordiner, so lamour li insondab. Se pou set rezon, dan Romains le chapitre 8, li pou dir, kan nou ti ankor dan nou pese, Lesegner finn sov nou. Mo donn zot enn revelasion ankor. Nou ti dan pese, nou ti dan lemond, linn manifeste so lamour, linn sov nou. Li dir, à combien plus forte raison maintenant le Seigneur pou donn nou osi seki nou bezwin. Mo pa kone ki ou bezwin, ena lafwa ladan. Segner, mo ti ankor dan lemond, mo pa ti konn twa, mo lizie ti bouse, lizie ti aveg. To'nn exos mwa, to'nn swazir mwa au milieu tant de millions de personnes. E mintnan, Segner, mo pa pou gagn okenn traka. Lev nou lame, priye lor la, Segner, mo dir twa mersi. To'nn temwagn to lamour ver mwa kan mo ti ankor dan lepese, dan leteneb. Segner, mo priye, selon to parol, Romains le chapitre 8, ki dir, Segner, à combien plus forte raison maintenant to pou donn mwa seki mo bezwin. Mo dir twa mersi ankor pou l'exaucement de mo lapriyer, au nom de Jésus-Christ, e to pran swin de tou kitsoz, au nom de Jésus. Amen. Luc le chapitre 19, le verset 10. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Amen. Laparol de Die dir nou koumsa, tre inportan ki nou kapav ena sa pasion la. Alelouya. Parey kom Lesegner nou rann gras ki linn sov nou, me li bizin pa aret la. Lesali bizin pa aret nou, e nou bizin ena mem pasion, al rod e sov seki finn perdi. Wi, labenediksion, mo kone ena boukou ki gagn dan biznes, dan pti, zot tre fidel, dan zot ladim, dan zot ofrann. E dayer, mo pous zot, mo ankouraz, mo dir zot pa aret la. Al fer seki Die finn dir nou fer. Wi, kan ou ena pasion pou bann zam, pou bann personn, ki nou fer? Nou pe partaz leker de Zezi. Nou pe pran fardo de Zezi Kris. Nou vinn enn partner ansam avek li. Kone, kan nou vinn enn partner avek Die, ki arive? Pena perdi ladan. Amen. Kan nou vinn enn partner, natirelman nou kapav perdi, nou pa kone ki pou arive. Me et enn partner avek Die dan seki li anvi fer, pena perdi. Okontrer, ena enn tre, tre gran benediksion. Kikenn dir amen. E Labib dir nou, ena enn gran lazwa dan lesiel. Nou retourn dan Lik, nou termine avek sa verse la. Dan Lik, le chapitre 15, le verset 7. De même, je vous le dis, il y aura plus de joie dans le ciel pour un seul pécheur qui se repent que 99 justes qui n'ont pas besoin de repentance. Ena enn gran lazwa. Laparol dir nou koumsa osi ki ena bann anz pe rezwir dan lesiel kan enn personn, enn kikenn ki'nn perdi, aksepte Lesegner. Se pou set rezon, pa arete, rann gras a Die pou ou sali personel. E dezieman, Segner, mo dir twa mersi. Ki vreman, kan seki sak personn ki nou sove, nou amenn o Segner, nou pe fer lesiel rezwir. Kan lesiel rezwir, les mo dir ou enn zafer, ou pa bizin sipliy Bondie beni ou. Lesiel li ouver, labenediksion, lagras, lafaver de Die, li desann dan ou lavi, dan ou fami, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Enn kikenn dir amen. Responn. Responn, pa fer kouma Farizien. Mo pa pou gagn letan regard sa verse la, Mark le sapit 2. Se enn moman done, bann Farizien ti akiz Zezi Kris. To pe asize, to manze avek bann peser, bann zan de movez vi. Amen. Me li dir, non, se bann personn ki malad, ki bizin dokter. E mo'nn vini pou sov sa bann personn la. Nou ena mem latitid. Atansion a lespri Farizien atak nou la. Mwa, mo'nn sove, mwa, mo korek. Non. Les nou ena enn leker pou bann personn osi ki'nn perdi, ki le berze pe sers zot, pe rod zot, dan le nom de Jésus-Christ. Les nou met nou debout dan laprezans de Die. Responn se matin avek so lamour, so la